Wah, lihat teman, ada mainan hewan. Widih, ini buaya. Wah, lihat di sana. Ada lagi teman, ada tumpukan mainan. Sepertinya mainan berlumpur. Ayo kita kumpulkan ya. Lihat dulu teman, berlumpur kan? Kita bersihkan. Widih. Ini apaan ya? Wow, mobil monster. Ada tembak-tembakan teman. Mantap sekali. Nah, ini mainan hewan. Ayo teman, kita bersihkan. Lihat teman. Sekarang kita bersihkan ya. Wow. Ini eskavator. Sudah bersih. Mobil truk sampah. Wah, warna oranye. Ini mobil monster. Sedap. Ini mobil truk pasir. Truk pasir. Tuh teman. Keren. Warna merah. Wow, McQueen. Lihat teman. Ini truk semen. Truk molen. Wow. Ini kapak teman. Wih, mainan hewan. Wah, kerbau. Mantap. Mobil polisi. Ih, keren. Ambil lagi, kita bersihkan ya. Wow, mobil monster Ramirez. Mobil balap warna merah. Mantap. Ada mainan hewan anak. Wih, T-Rex. To stop copying me, Ditto. Wow, mobil ambulan. Ada tembak-tembakan.
Lihat teman. AK-47. Mobil pemadam kebakaran ternyata. Wih. Wah, bebek. Mantap. Ini yang terakhir, teman. Kok aneh nih. Wah, ini penampungan air bebek, teman. Lihat, penampungan air. Nah, sekarang sudah kita bersihkan mainannya, sudah bersih. Besok kita jumpa lagi ya. Jangan lupa di subscribe biar besok kita ketemu lagi. Dadah.